xa utata ondimemileyo, ndoda kaThixo endihloniphileyo kakhulu, ngumhlobo wam lo, ngumntakwethu lo. Udlule ekubeni abe ngumhlobo kum, sewaba ngumntakwethu. He is my brother. Ndiyamthanda kakhulu edibene nomama. Ndibulisa omama bonke, obhuti osisi, ngegama elihle lenkosi yam Yesu Kristu. Igama lam ndinguSinethemba wakwamaJipi, ndiyazalwa eMthatha eVigisville, kodwa ndihlala apha eNyanga eKTC. Ndisindisiwe ke, ndiyamthanda kakhulu Yesu, ndamamkela ngenhliziyo yam. Ndiyindoda etshatileyo njengoba betshilo umama. Ndinonkosikazi omhle kakhulu endimthanda ngokonyani. Sisikelelekile ke, sinomntana omncinci omhle naye. Haleluya! Inamandla le nto mama, kaloku samkela umntu omhle. Haleluya! Singalibazanga bazalwane bam, ndicela siyezwini, andizibamde sekuhlwile. Siyambulela utata ondimemileyo kakhulu apha. Mfundisi, kunqabile kweli xesha likhoyo ukuba umeme umntu kule platform. Abantu abakhoyo abasekho right, abazalwane abakhoyo abasashumayeli le nto idingekayo emazulwini. Haleluya! Siyafumana ke kwincwadi yezenzo chapter 3 verse 1. Cela ke asifundele nayo kwibhayibhile yesiXhosa. Sifundisi lenkosi kwincwadi yezenzo chapter 3 verse 1. Jesus sithi hloko ukuphiliswa kwengqiba elisisikhwala. Verse 1. Kaloku uPetros noYohane babenyuka bendawonye besiya etempileni ngexesha lomthandazo, ililixa lesithoba. Verse 2. Kwaye ke kuthwenye ndoda ithile ibisisikhwala kwasekuzalweni kwayo, ababeyibeka imihla ngemihla emnyango wetempile, lowo kuthiwa mhle, ukuba icele amalizo kwabangenayo etempileni. Eyathi yakubona uPetros noYohane beza kungena etempileni, yacela ukuba bayilize. Verse 4. Uthe ke uPetros enoYohane eqwalasele kuyo wathi, khangela kuthi apha yabagala ke, ilinde ukwamkela into kubo. Verse 6. Wathi ke uPetros, isilivere negolide andinayo, kodwa edinako ndikunika khona egameni likaKristu umNazaretha, vuka uhambe. Verse 7. Wayibamba ngesandla sokunene wayivusa, zobelezeka ke kwalapha iinyawo zayo namaqatha ayo. Yesuka umtsi yema, yahamba yangena nabo etempileni, ihamba itsiba imdumisa uThixo. Baza bonke abantu bayibona ihamba imdumisa uThixo, bayazi nokuyazi ukuba ingulowa ubehlalela amalizo emnyango omhle wetempile. Bathi qiphu umbilini, bathi nqa yiloo nto ihlileyo kuyo. Verse 16. Verse 16. Nangenxa yokukholwa kwigama layo, lo nimbonileyo nimaziyo, limemelezile igama layo, wathi ukholo olungayo wamnika oku kuphila kupheleleyo phambi kwenu nonke. Verse 19. Jesus. Gugukani ke ngoko nibuye ukuze zitini izono zenu, ngokuze afike amathuba okuphumza evela ebusweni benkosi. Amen. Ngiyabonga babonaliswa kwethu ndifundiwe nakumkhonzo wakothuka msome phambi kwabantu bakho baba thiratsha ingqondo phakathi inhliziyo yakho egameni kaJesu in Jesus name. Amen. Lo nimbonayo nimaziyo limumelezile eligama. Lo nimbonayo nimaziyo limumelezile
eligama liyomeleza igama likaYesu. Noba izinto sezikhona kodwa lona liyomeleza igama likaYesu. Le ndoda mfundisi uPetrosi noJohane xa bengena etempileni kuthiwa kwaziswa ndoda ithile ekubonakalayo. Le ndoda yayisisiqhwala ingakwazi uhamba. Yaziswa, ibekiwe, iphethwe. Le ndoda iphethwe ngabantu. Ukuphathwa kwayo le ndoda ngabantu abayiphathelanga uzoyingenisa endlini kaThixo. Bayiphathele ukuyibeka emnyango wetempile. Abayifuna into ngaphakathi, bayifuna ubifuna amalizo ebantwini abangenguye ubumelezi. Yakhula le ndoda, bayifuna yona, ifuna amalizo. Haleluya. Fika uPetros, le ndoda ithi kuPetros noJohane, ndicela amalizo, ndicela amalizo, ndicela amalizo. Bayijonga uPetros le ndoda, bayijonga. Ndiqinisekile le ndoda into yayifuna imali noba sisipho. Oh Jesus. Ingumlilo lendo, inamandla lendo, ivalelwe ngaphakathi kimi. Ingumlilo lendo, inamandla lendo, ivalelwe lendo ngaphakathi. Ingumlilo lendo, inamandla lendo, ivalelwe lendo. Haleluya. Ingumlilo lendo, inamandla lendo, ivalelwe lendo, ivalelwe. Ingumlilo lendo, inamandla lendo, ivalelwe lendo ngaphakathi. Ilindele into kuPetros noJohane, ilindele igift, ilindele isipho, ilindele intsikelelo, ilindele imali. Yalibala into enye, ukuthi kwaloo mali leyo umnikazi wayo ngukaMamelesi. Uthi uPetros kule ndoda, uthi mfo, isiliveri negolide asinayo, kodwa into esinayo ligama likaJesu obethelelwe emnqamlezweni. Obethelelwe emnqamlezweni. Namhlanje lusaka andizanga namali, asizanga namali, kodwa size negama likaYesu. Umlilo lonto. Bathethile abantu, bathethile abefundisi, nalapho ukhoyo kuthethiwe, kodwa namhlanje ndithetha ngelinye umamele
ela yonke loo nto ndithi namhlanje esikanye siphasi nyangeni ayo le yure sizawuphela Yesu khona lilo le nto ngaphakathi kimi ingumlilo lento ingamandla lento yenivalele yona ingumlilo ingamandla lento uYesu wayedla ngothi xa ephilisayo siswam kwakungenzeki ngomso kwakusenzeka namhlanje ngale yure. Oh yes. Yabona mfundisi, mina ngifuna nabantu abazothi Yesu ngale yure. Ngale yure. Umthetho obhuzikayo sizawubiza ngale yure.